ɛ nɛy diaal. Kuëë na luɔ̱thkɛ ɛ nɛy diaal. Ɛ kä Yop kɛnɛ agɔaa. Kä Yop kɛnɛ agɔaa. Kɛ ɣöö bi Kuoth nɛy ti thil cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ ji̱ riɛɛrkä bɛ kɛ luk. Ɛ jɛn ruac ëë ci Puɔl ɛ lar ɛn ɛmɔ. Cɛ gɔ̱r ɛn Puɔl kɛ ɣöö ɛn duɔl Kuɔth bɛ wä kɛ ŋut ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ. Bi duɔl Kuɔth bɛ wä kɛ ŋut ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ. Kɛ ɣöö kɔn mi thilɛ kɔn luth kɛ kuën. A run ba ilɛ wä nɛn kɛ nen dɔ̱diɛn. Ci thil luth kä ci nyuɔ̱th Kuoth Nhial. Kä ci nyuɔ̱th duɔl Kuɔth ɛmɛ mi ci nyuur wanɛ. Ɛ jɛ riɛt ɛn di lar ɛn ɛmɔ. Bi Kuäär ɛ puɔth kɔn. Amen. Ba yɛn ŋuɛ̈tni tin path pi̱i̱ ciëni dee yɛn di̱t la wä nɛ kuël luɔ̱thkɛ ni diaal. Dee yɛn cu kɛt kä waŋ mi thop kɛ nɛmɛ. Thop kɛ Baibol. Jɛn rɔ̱dun. Jɛn rɔ̱dun jiɛc. Däman ani ruac lɔ̱ŋ, däman ani nyamal. Jɛn rɔ̱dun jiɛc. Lörö ba yɛ, yɛ ben nhiam wanɛ mɛ mɛt. Lörö nɛ ba yɛ ka̱m wi̱cdun. Mɛ la Baibol. Muny in ca ka̱m jɛ, ɛ muny in nyuɔ̱n ɛ ɣöö yɛn ɛ kuɛn, ya tëk jɛ. Ɛ muny in nyuɔ̱n ɛ ɣöö yɛn ɛ kuɛn, ya tëk jɛ. Wä pɛl a yɔc, a yɔc ti. Ami tëëkɛ, ami tëëkɛ. Wä kɛn ɛ kuɛn. Muc in thop kɛ min kam kɛ kɛ. Muc tëëkɛ. Wä kɛn ɛ tik kɛn tëëkɛ jɛ. Kɛ cɛ kua cuɔ̱ŋ kɛ tik, kua cuɔ̱ŋ kɛ tik. Jɛn bɛth kɛl ɛmɔ bia ji̱ cuɔ̱ŋ. Gɔaa, lon ɣöö pinydan ɣöö ca wäär. Ciɛ ti mɔny mɔny tɔt dee lap. Dum päl kɔn piny kɔn ni kɔkiɛn dee gɔaa ni jɛ lɔ̱ŋ. Ɛ tɔ̱ bi guic.